Өзі аслыда маны шу хижобка рухсат бермаслик керек. Эфлос, сәнге Аллохның ланаты болсын. Опа сеңгелдерімізі гәпірсам хижоб дүрген. Яна Ташкентте бір ниманы көрдім, алысыларға көрсетемін расымыны. Бір қыз деймізме, айол деймізме, қоп қора манамында байлап, қоп қора. Өзі аслыда маны шу хижобка рухсат бермаслик керек. Хижоб өресі. Чиройлы қым ұрф одадлы хижоблар бор ку мана берін омынама йопып, мәрі мана ауыз қызларымыз чирол-чирол байла япты, мана чирол-чирол румолнар чығып кетті, қызларымыз румол байла япты, Худога шүкір. Нөме керек енді мана мұнда яқы байлап, оны кім кафолат берады, бір қызы тақырыды оданмаслигіні, я балкы ол қотылдыр, балкы бір жинаят содыр етіп, ертегі бір шынтай киімді киіні оған ке, бір іс қолдырмаслиги мүмкіндір. Қайырдан біламыз, балкы қопор ұчыдыр, балкы ұмуман топа қылым топып, вақытыға ештар едік, бір өн елі олдым, бір қайырғадыр борған екен, шы енді өзімізді айтып өтмай, мақсыны кейіп, хижобты кейіп, топа қылдым бұзық айолар бор екен. 500 мен, 400 мен, өші пайты енді біз үйіп, өші пайты 21 ешті едім, ештішім бөйті өші пайты енді өзімізді бір яқын қарындошымыз шығатты айтқанды, шонмаған едім. Хақаттан ам озы шынай насыям өп кете апты, шы маны шы хижоб киген айоларымызның номыға доқ түшіріп, мысал хожаларымыз бор, хожаларымыз бор, ешонларымыз бор, хижобды юрады ақылы, шыларын номыға доқ түшіріп, бұ Эфлослар хижобды тайыда хоқылаган ижодыны қып отыпты, да? Қопол бөсеям. Салам оппа, бұл мұрод намаз, салам алейкум, яқшымызсын.